Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilman nafi'an amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, puji syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan sore ini kita dipertemukan kembali oleh Allah bertatap muka secara online merangka untuk melanjutkan dars kita bersama Syekh Ahmad Nafi' Al-Misri itu dalam pembahasan kitab Al-Itqan fi Nutqi Ba'di Alfadil Quran dalam riwayat Hafaz Ibn Sulaiman an Asim melalui dari jalur Asy-Syatibiyah. Alhamdulillah kita sudah pelajari kitab ini beberapa kali pertemuan dan kita sudah sampai di poin yang ke-20 terakhir pada penjelasan Syekh. Tinggal lagi prakteknya pada hari ini. Fa'ala Syekh alaihi yatafaddal mashkura. وصلنا إلى رقم ال20 شيخ. 20. طيب. ولم لله رب العالمين والمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أما بعد نستمر بفضل الله تعالى في قراءة كتاب الإتقان في نطق بعض ألفاظ القرآن رواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية. هل صوتي واضح؟ اسمع لكم. واضح. نعم. وصلنا عند اللفظ رقم 20 ألا وهو وصل آخر سورة الأنفال مع أول سورة التوبة قراءة. قلنا أنك إذا أنت تريد كنت تقرأ سورة الأنفال وانتهيت منها وتريد أن تستمر في القراءة إلى سورة التوبة أو إلى ما بعدها، ماذا تفعل بين السورتين؟ إذا أردت الاستمرار بين السورتين فلك 15 وجها 15 وجها كلها جائزة، تختار منها ما تشاء، تختار منها الوجه الذي تريده أن تقرأ به، فلك 15 الوجه هذا جائز. لك 7 أوجه بالوقف ولك 7 أوجه بالسكت ولك وجه مع الوصل. 7 أوجه بالوقف، 3 بالسكون المحض و3 بالإشمام و1 بالروم، هذا مع الوقف. 3 بالسكون و3 بالإشمام و1 بالروم، 7. وبالسكت 3 بالإشمام، 3 بالسكون، 3 بالسكون أولا ثم 3 بالإشمام و1 بالروم، هذا 7. ولك الوجه 15 وهو الوصل مع الإقلاب. تكلمنا في كلام يسير نزيده اليوم إن شاء الله عن الإشمام وعن الروم. فقلنا الإشمام هو ضم الشفتين إلى الأمام وعيد النطق بحركة بدون صوت، بدون صوت، الإشمام يرى ولا ينظر. والروم هو النطق ببعض الحركة، النطق ببعض الحركة. فلو كانت الحركة مثلا الضمة فأنت تنطق بعضها وتترك بعضها، والروم يسمع ولا يرى. يعني لا الذي كنا نعرف لا أقرأ أو أضع في شكل فمي الإتمام بالحركة، يعني فمي يفتح إلى الأعلى في الفتحة وإلى الأسفل في الكسرة وللأمام في الضمة، هذا لا أفعله في الروم، هذا لا أفعله في الروم، بل أحدث صوتا فقط هو بعض الحركة. نو، أنا أقول في الضمة إذا نظرت إلي سأقول نو، هذا ضمي نو، لكن في الروم نو، نو ليس نو، واضح هذا؟ فالإتمام الحركة التي تحتاج إلى الفم
هذا في الروم لا يفعل لأنني لا أقرأ الحركة كاملة، لا أقرأ الحركة كاملة، فأنا أقول ني. لكن في الروم ني ني ني، ما في شكل في الفم، صحيح؟ ما في شكل في الفم، هذا في الروم. أما في الإشمام ما في صوت لكن شكل في الفم فقط، هكذا. نستعين، هذا الإشمام فقط وليس نستعين. نو نو. نحذر جدا جدا لأن هذا هو الخطأ المشهور، وإذا سمعتكم سنظهر هذا هو ظهور الصوت مع الإشمام وظهور الحرك وظهور تحريك الفم مع الروم، هذا كلاهما خطأ. ننتبه أن الصوت لا يظهر مع الإشمام، لا نقول نستعين نو. فهذا ما فيه، ليس نو ولكن نستعين، هذا إشمام. وفي الروم فمي لا يتحرك، فقط أريد صوت. نستعين نو نو، ولا أقف. في الروم مباشرة لا يحتاج إلى الوقف. أما في الإشمام أقف أولا ثم أخبر بسورة الروم. في الإشمام أقف أولا لأن الإشمام بعيد بعده، ففي الإشمام يحتاج إلى الوقف أولا ثم أشير بالفم. أما في الروم لا أقف مباشرة لأن هذا خطأ أيضا سيظهر، فأقول لا أستعين نو، ليس هكذا. نستعين نو، ليس هكذا، لكن مباشرة نستعين نو، هكذا. وحتى يتحقق الروم لابد بالسرعة على الحركة وبسرقتها، سرقتها هكذا، اقرأها بسرعة وخفض الصوت عندها. هذا خلاصة ما قلناه في درس الماضي، تحتاج إلى أن تترجمه يعني بسرعة أو لا لمن لا يحضر. خلاص. هذا ما قلنا في الدرس الماضي. نعم. قبل أن أبدأ في الجديد ممكن تلخصه بسرعة. Alhamdulillah, kita lanjutkan dengan karunia Allah Subhanahu wa taala pembahasan kita pada kitab Al-Itqan fi Nutqi Ba'di Al-Fadhil Qur'anil Karim pada riwayat Hafs Ibn Sulaiman An-Asim dari jalur Asy-Syatibiyah. Pada pembahasan yang lalu kita sudah sampai pada poin yang ke-20. Ini masalah tentang bagaimana kita mewasal ayat sebelum surat At-Taubah ke surat At-Taubah. Itu kita bagaimana kita mewasal akhir daripada surah Al-Anfal menuju surat At-Taubah. Yang mana surat At-Taubah tidak dimulai dengan basmalah. Ini letak permasalahannya. Ya, kita sudah jelaskan bahwasanya cara mewasal akhir surat Al-Anfal ke surat At-Taubah itu ada 15 cara. Ada 15 cara. Ada 15 wajah. Semua ini, ke-15 ini diperbolehkan. Diperbolehkan. Silakan kita pilih dengan cara yang mana saja. Kemudian, yang 15 itu terbagi kepada 3 pembagian. Ya. 7 cara ya melalui dengan cara wakaf. 7 cara dengan cara wakaf, yaitu 3 dibaca dengan mensukunkannya atau dengan cara ismam, 3 dengan ismam dan 1 dengan raum. Begitu juga dengan as-sakat, dengan sakta. Ya, itu ada 7 aujuh juga, 7 cara juga, yaitu dengan sukun, ismam, dan ram. Ya, 3 dengan ismam, 3 sukun dan ismam dan 1 ram. 3 sukun, 3 ismam, 1 ram. Kemudian yang terakhir yaitu dengan wasal. Ini dengan wasal disertai dengan iklab. Jadi totalnya ada 15. Ya, wakaf 7. Sakta 7, kemudian wasal disertai dengan iklab itu 1. Kita sudah bahas permasalahan ini ya, dan juga maksud-maksud daripada istilah-istilah ini. Ya, kita sedikit menambahkan yang dimaksud dengan ismam, yaitu memonyongkan ya bibir, memonyongkan bibir pada saat kita membaca ataupun berwakaf pada huruf yang di akhirnya berharakat dhamma. Dan ismam ini hanya
bisa dilihat saja, ya bisa dilihat saja, tetapi tidak didengar. Kemudian adapun raum, ya, itu didengar tetapi tidak bisa dilihat. Ini perbedaan antara ismam dengan raum. Ismam gerakannya, ya, pada saat kita memonyongkan bibir itu dapat dilihat tetapi tidak bisa didengar. Tidak ada suaranya, hanya didengar saja. Contoh pada kata nasta'in, ya, nasta'in. Nah, ini namanya ismam, hanya bisa dilihat saja. Adapun raum itu didengar tapi tidak bisa dilihat. Contoh nasta'inu, ya, nasta'inu, ya. Itu pada cara baca ar-rom, ya. Cara baca ar-rom. Jadi perbedaannya di situ. Dan pada saat kita membaca rom itu tidak boleh kita wakaf, kemudian baru kita rom. Ya. Caranya apa? Wakaf langsung rom, ya. Langsung, tidak boleh wakaf. Artinya dibaca cepat sehingga suaranya terdengar begitu sedikit, ya. Itu perbedaan antara ismam dan ar-rom. Paham, Syekh? نعم. وقلنا أن الإشمام يكون فيه المضموم فقط، والروم يكون فيه المضموم والمجرور فقط. هذا ما قلناه قبل ذلك. فالسؤال الآن، المفتوح ليس فيه روم وليس فيه إشمام. السؤال لماذا المنصوب أو المفتوح لا يدخله الروم ولا الإشمام، حتى تكون على فهم جيدا بهذه الأمور. الفتحة يا شيخ حركة سريعة في النطق، تخرج بسرعة. حتى قال العلماء أن الفتحة لا تقبل التبعيض، لأنك إذا حاولت أن تخرج بعضها خرجت كلها. تفهمني؟ فلا أستطيع أن أقرأ بالفتحة في الروم مثلا، لأن الروم هذا خروج البعض أو قراءة البعض. أما الفتحة سريعة تخرج بسرعة، فلا أستطيع أن أخرج بعضها. إذا أخرجت بعضها خرجت كلها، فلا تقبل الروم. الفتحة لا تقبل الروم. كذلك لا يمكن أن أضم شفتين بعد السكون الذي كان مفتوح، لأن ضم الشفتين هذا يدل على أن الحرف كان مضموم وهو كان مفتوح، فهذا لا يجوز. فالضم للشفتين إشارة إلى أن الحرف الذي الساكن هذا كان مضموم، فلا يمكن أن أضم شفتاي وحرف الساكن هذا كان مفتوح، هذا لا يستقيم أبدا. فلذلك المفتوح لا يدخله الإشمام، لأنه لا يجوز أضم شفتي بعد الفتحة، ولا يدخله الروم لأن حركته تخرج بسرعة، ولا تقبل التبعيض الفتحة، يعني لا أستطيع أن أخرج بعضها. إذا حاولت أخرج بعضها خرجت كله، خلاص ستخرج كاملة، ما أستطيع أن أبعضها، يعني أجعل بعضها فقط، لأنها خفيفة وسريعة في النطق. هذا الفتح واضح؟ واضح؟ طيب التنوين عندما نقف عليه بالروم نحذفه. يعني إذا أردنا أن نقرأ حرفا منون بالروم، هذا نحذف التنوين ونروم في الحركة فقط، سواء ضمة أو سواء كسرة، لكن نحذف الروم. وأيضا كما قلنا قبل ذلك أن الروم يشبه الوصل، وهذه جملة مهمة جدا، لأننا عندما نقف بالروم نقف كأننا في وصل. مثلا القلقلة، عرفت القلقلة؟ في مثلا حرف القاف تكون في السكون، لكن إذا وقفنا بالروم على القلقلة لا نقلقل. إذا وقفنا بالروم على الحرف المقلقل لا نقلقل، لأن الروم يشبه الوصل. نقول مثلا لا نقول الحق لا يمكن، لكن الحق بدون قلقلة، الحق، لأن الروم هذا يشبه الوصل، فالوقف بالروم كأنني في الوصل. فالصفات التي تأتي في السكون لا تأتي في الروم، لا تكون موجودة عند الوقف بالروم، لأنني في الروم أشبه ماذا؟
الوصل. مثال للقلقلة، فعندما أقف بالسكون في القلقلة أقلقل، صحيح؟ أقف بالسكون أقلقل، لكن أقف بالروم لا أقلقل، لأن الروم يشبه الوصل. واضح؟ واضح. والإشمام يشبه ماذا؟ حاله حال الوصل، حاله حال الوصل. يعني لا، الإشمام الروم حال الوصل، يشبه الوصل، أما الإشمام يشبه الوقف. الإشمام يشبه الوقف. إذا وقفت على الحرف المقلقل بالإشمام أقلقل. إذا وقفت على الحرف المقلقل بالإشمام أقلقل، لأن الإشمام يشبه الوقف أو حاله حال وقف، والروم حاله حال وصل. فأنا لو أقف بالسكون أقلقل على حرف مقلقل مثلا، لو أقف بالروم لا أقلقل، لو أقف بالإشمام أقلقل. ثلاثة وقفة هذه، يعني يجوز لي أن أقف على حرف مضموم بثلاث أشياء، ثلاث أوجه. أقف بالسكون أقلقله، أقف بالروم لا أقلقله، أقف بالسكون أقلقل. السكون أقلقل، إشمام أقلقل، الروم لا أقلقل. هذا الفكرة واضحة؟ فحتى تقول خلاصته أن الروم حال وصل يشبه حال الوصل، الإشمام يشبه حال الوقف. والصفات، أنا أعطي مثال على القلقلة فقط. كل الصفات التي تكون موجودة عند الساكن في الوقف لا تكون موجودة في الروم، وتكون موجودة في الإشمام. هذا واضح؟ نعم شيخ. نعم. طيب. طيب. تفضل شيخ. فهمت يا شيخ؟ Jadi kita, نعم شيخ. نعم. صوتك Jadi kita منخفض. katakan صوت. الآن مسموع؟ صوتك منخفض شيء. الآن كيف؟ صوتك منخفض، هل يسمعونك أم لا؟ أنا لا أسمع. سمعتك واضح جدا. Terus, Ustaz dengar nggak? Jelas nggak? Jangan Dad. Kurang Dad. Kurang. Sabarlah wah. الآن مسموع شيخ؟ أي جيد هكذا. الآن؟ نعم جيد واضح. المشكلة في السماعة. طيب. طيب. Jadi itu sedikit tentang penjelasan tentang ismam dan ar-rom. Di al-ismam itu wakaf pada huruf yang berharkat dhamma saja, ya. Boleh ismam pada huruf yang berharkat dhamma saja. Adapun ar-rom itu hanya boleh pada huruf yang berharkat dhamma dan kasrah. Dhamma dan kasrah. Lalu kenapa harkat fathah tidak termasuk ataupun tidak dibolehkan ya dibaca ismam atau ar-rom? Alasannya ya, karena harkat fathah ini merupakan harkat yang cepat ya pengucapannya, harkat yang cepat pengucapannya. Sehingga apa? Sehingga tidak mungkin ya ketika kita ingin mengismamkan atau dibaca rom ya lalu kita menjadikan fathah ini ismam atau rom ini karena harkatnya keluar begitu cepat. Jadi tidak mungkin dan tidak bisa kita mengeluarkannya ya sebagian. Ya, jadi makanya fathah tidak bisa dibaca dengan ismam ataupun dengan ar-rom ya dengan alasan bahwa harkat fathah karena dia cepat pengucapannya dan dia tidak bisa dibaca ismam ataupun ar-rom. Ini penjelasan tentang kenapa harkat fathah tidak bisa diismamkan atau diromkan. Kemudian bagaimana dengan harkat tanwin? Tanwin ya dengan harkat tanwin. Pada saat huruf yang berharkat tanwin
ya, huruf yang berharkat tanwin. Maka ketika kita wakaf, ketika kita wakaf dengan raum, maka kita menghilangkan tanwin yang ada pada huruf tersebut. Menghilangkan tanwin lalu dibaca dengan keadaannya. Kalau dia dhamma ataupun kalau dia kasrah. Apakah dia dhamma atau kasrah? Sesuai dengan harkat tanwinnya. Tanwinnya saja yang dihilangkan. Kemudian disesuaikan lagi dengan keadaan hurufnya. Apakah tanwinnya dhammatain atau kasratain. Ya, itu cara membaca rom pada saat tanwin. Jadi tanwinnya saja yang dihilangkan. Tanwinnya saja yang dihilangkan. Karena rom ya dia menyerupai al-wasat. Karena dia menyerupai al-wasat. Ya, oleh karena itu pada saat kita wakaf pada huruf yang qalqalah, wakaf pada huruf qalqalah, maka ya pada saat kita ingin membaca huruf tersebut dengan rom, maka qalqalah sifat qalqalah daripada huruf itu hilang. Jadi tidak bisa kita baca. Ini sebagai contoh bahwa rom ini ya, dia menyerupai wasat, ya, keadaannya wasat, ya, pertengahan. Jadi tidak bisa pada saat qalqalah kita baca qalqalah kemudian kita romkan, tidak bisa, ya, harus kita hilangkan dulu qalqalahnya. Ya, jadi qalqalahnya hilang, sifat qalqalah hilang, dan kita baca dengan rom, ya, dengan rom. Kemudian kalau ismam, ya, kalau kita ismam, ya, wakaf dengan ismam pada huruf qalqalah, maka huruf qalqalah tetap, ya, sifatnya diqalqalahkan, kemudian kita ismamkan. Kenapa? Karena ismam, ya, keadaannya itu, ya, menyerupai wakaf. Jadi tidak ada pengaruhnya pada saat kita wakaf, ya, ingin mengismamkan huruf yang memiliki sifat qalqalah, maka qalqalah tetap ada. Kemudian baru kita ismamkan. Jadi tidak ada pengaruhnya. Berbeda dengan rom, ya, berbeda dengan rom, ini tidak bisa diqalqalahkan kemudian kita romkan. Tidak. Jadi qalqalahnya dihilangkan, yang tinggal hanya romnya saja. Itu kalau kita membaca dengan rom, ya. Kalau kita membaca dengan rom pada huruf yang memiliki sifat qalqalah. Jelas? Nah, كذا شيء. طيب شيخ. عرفنا أن الوقف بالسكون هو الأصل. العرب عندما كانوا لا يبدأون الكلام بساكن ولا يقفون على متحرك. دي قاعدة معروفة. فالوقف بالسكون هو الأصل. فالسؤال هنا لماذا نترك الأصل الذي هو الوقف بالسكون ونقرأ بالإشمام أو بالروم؟ أو ممكن بسؤال آخر، ما فائدة الإشمام أو الروم إذا كان الوقف بالسكون هو الأصل؟ فالوقف بالسكون هذا أصل، هذا الأصل عند العرب أن يقفون جميعهم بالسكون، لكن أحيانا يقفون بالإشمام أو بالروم. فلماذا يتركون الأصل ويقفون بالإشمام أو بالروم؟ قال لأن الروم والإشمام فيه بيان للحركة الأصلية التي تثبت في الوسط. فالإشمام أو الروم يبين الحركة الأصلية التي كانت تثبت في الوسط، فعند الوقف هو يبينها يبينها بالروم بأن يعطي صوت لها، يبينها للسامع بالروم عند الوقف، ويبينها بالإشمام للناظر. فهذا فائدة الروم والإشمام، أو لماذا يترك الأصل الوقف بالسكون ويقرأ بالروم والإشمام؟ لبيان الحركة الأصلية التي كانت موجودة في الوسط، لبيان الحركة الأصلية التي كانت موجودة في الوسط، فيبينها للسامع بالروم ويبينها للناظر بالإشمام. يبينها للسامع بالروم أن الروم صوت، ويبينها للناظر بالإشمام لأن الإشمام ينظر. فهو يبين الحركة. يعني أنا لو وقفت بالروم على مثلا حرف مجرور، الذي سيسمع سيعرف أنها كانت كسرة لأنني وقفت بالروم.
فعرف بسبب الوقف بالروم الحركة الأصلية التي كانت كسرة أو ضم. ولو وقفت بالإشمام الذي يراني يعرف أن الحركة الأصلية كانت ضمة، لأنني ضممت، كنت أضم الشفتين بعد الوقف بالسكون فأضم الشفتين، فهذا يدل على أن الحركة الأصلية التي كانت موجودة كانت ضمة. فهذا فائدة الروم والإشمام. واضح؟ Wadah. Jadi pertanyaan ya, bahwa di dalam kaidah ya, orang Arab itu tidak pernah memulai ucapannya dengan sukun. Ya. Lalu kenapa mereka meninggalkan hukum asalnya? Ya, hukum asalnya apa? Kalau berhenti dengan wakaf, ya, dengan sukun, wakaf dengan sukun. Lalu apa faedah daripada ismam dan ar-ram itu sendiri? Kenapa tidak kita wakaf dengan sukun saja? Ya, kenapa kita tidak wakaf dengan sukun saja? Ya, padahal dia adalah hukum asal. Hukum asal wakaf adalah dengan mensukunkan huruf akhir, ya, mensukunkan huruf akhir. Lalu kenapa kita mesti ya mengismam dan meromkan ya kalimat yang dimana kita berwakaf di situ. Jadi di sini ada faedahnya, bukan tidak ada faedah. Apa faedah daripada ismam dan rom? Ya, faedah daripada ismam dan rom ini memberikan kepada kita faedahnya. Faedah daripada ismam dan ar-rom memberikan penjelasan kepada orang yang mendengar ya bahwasanya harkat asli ya yang mana kita wakaf di situ ketika kita membaca dengan wasal itu jelas ketika kita membaca dengan ismam dan ar-rom. Di umpamanya ya kita membaca kata di dalam Al-Qur'an ya. Kemudian kita berwakaf ya kan dengan mensukunkan orang tidak tahu. Ya, kalau kita wakaf dalam keadaan sukun, mensukunkan harkat akhir daripada ayat, orang yang mendengar itu tidak tahu ini harkat akhirnya dhammah kah atau kasrah kah? Ya, dhammah atau kasrah. Ketika kita membaca ya, berwakaf dengan ismam ya, umpamanya kita berwakaf dengan ismam, orang yang mendengar itu akan jelas dan tahu bahwasanya kita berhenti pada huruf ataupun wakaf pada huruf yang di akhirnya berharkat dhammah. Ini faedah daripada ismam itu sendiri. Ya. Begitu juga dengan rom. Pada saat kita wakaf dengan sukun, orang tidak tahu. Ini kita wakaf dengan huruf, dengan harkat apa? Ketika kita berwakaf dengan rom, orang yang mendengar ataupun orang yang melihat kita, dia akan tahu dan jelas bahwasanya kita berhenti ataupun berwakaf pada huruf yang berakhiran dhamma atau kasrah. Ini perbedaan ataupun faedah daripada ismam dan ar-rom. Ya. Jadi ada faedahnya, tidak ada mungkin faedahnya ya. Jadi faedahnya di situ pada saat wakaf, orang yang mendengar ataupun orang yang melihat kita, mereka akan tahu kita berwakaf. Ketika kita membaca ismam, orang tahu, oh kita berwakaf pada huruf yang berakhiran dhamma. Ketika kita membaca dengan rom, orang akan tahu dan mendengar kita wakaf pada huruf yang berakhiran dhamma atau kasrah. ملحوظة أو ملاحظة انتباه مهم جدا. إذا كان الروم والإشمام هو بيان للحركة الأصلية للسامع بالروم وللناظر بالإشمام، إذن لا يوجد روم ولا إشمام في الخلوة. عرفت الخلوة؟ كنت منفرد بنفسك ما لا تقرأ بروم ولا تقرأ بإشمام، لأن الفائدة هي بيان للحركة الأصلية للناظر والسامع. طيب إذا كان أنت بنفسك ما في ناظر وما في سامع، طيب إذا ما فائدة الروم والإشمام؟ لا يوجد له فائدة، فلا تقرأ بروم والإشمام إذا كنت منفرد في خلوة تقرأ بنفسك. هذا واضح؟ نعم. هاي. فالروم والإشمام فائدته بيان للحركة الأصلية للناظر بالإشمام وللسامع بالروم. طيب إذا أنا أقرأ بنفسي لا يوجد سامع ولا يوجد ناظر،
إذا ما في فائدة من الروم وما في فائدة من الإشمام، فلا روم ولا إشمام. يكون الوقت بالسكون المحض. واضح؟ Wadah. طيب. Ini ada hal yang mesti kita perhatikan di sini. Tadi kita katakan bahwasanya di antara faedah raum dan ismam adalah untuk memberikan penjelasan kepada mustami', ya, kepada orang yang mendengar ataupun orang yang melihat kita, ya, untuk memberikan penjelasan kepada mereka tentang harkat asli daripada huruf yang kita wakaf di situ. Ya. Jelas? Untuk memberikan penjelasan tentang harkat asli yang mana kita wakaf pada huruf tersebut atau pada akhir kata tersebut. Lalu berarti tidak ada faedah kalau gitu, ya, kalau seandainya kita membaca ataupun wakaf dengan ismam atau rom dalam keadaan sendiri. Kemudian kita baca Quran sendiri, nggak ada orang yang mendengar, nggak ada orang yang melihat kita, ya, nggak ada orang yang mendengar ataupun melihat kita. Kalau kita katakan tadi faedah daripada rom dan ismam adalah untuk menjelaskan kepada orang yang mendengar dan yang melihat kita bahwasanya kita berhenti pada huruf yang harkat akhirnya dhamma atau kasrah ataupun berharkat memberikan penjelasan akan harkat asli daripada huruf yang kita wakaf di situ. Jadi kesimpulannya pada saat kita dalam keadaan sendirian, tidak ada orang yang mendengar, tidak ada orang yang melihat kita membaca, maka tidak perlu kita membaca dengan ismam ataupun dengan rom. Jadi kita kembali kepada hukum asal, ya, baca dalam keadaan wakaf itu dengan sukun, dengan sukun. Artinya enggak perlu, ya, ketika kita sendiri, ya, membaca ataupun berwakaf, ya, dengan mengismamkan atau dengan menromkannya. Ini tidak ada faedahnya, ya. Jadi kembali kita berwakaf dengan harkat dengan hukum asalnya itu dengan sukun. Dengan sukun. Jelas? طيب هذه خلاصة للروم والإشمام ببعض أحكامه بخلاصة شديدة. قبل أن نقرأ هل في سؤال؟ Ini ringkasan, ya, dari pembahasan poin 20 ini tentang rom dan ismam. Sebelum kita lanjutkan, apakah ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Azwar, Rian, Raju, Fikri, Ghilman. Masih ada yang belum paham maksud ismam, maksud rom, ataupun cara bacanya bagaimana? Silakan. Ketika ada syekh di sini, antum bisa minta penjelasan. Pokoknya perbedaan cara bacanya, cara prakteknya bagaimana. Jangan malu-malu bertanya. Cara prakteknya, Prakteknya nanti. Teori dulu. قبل التطبيق سؤال. Nah, sebelum praktek, pertanyaan dulu kata Syekh. Apakah masih ada yang belum paham, masih kurang jelas penjelasannya atau bagaimana? Penjelasan tadi jelas? طيب شيء نحن سيصعب علينا الوقت يطول إذا نطبق 15 وجه مع كل طالب، لكن أنا أفضله الذي سنقرأ بالتوسط. طبعا هو يجوز القصر والتوسط والإشباع، هذا عارض للسكون، فالأفضل أننا نقرأ بالتوسط، فسنطبق على التوسط فقط. فسنطبق 7 حالات مع كل طالب. التوسط اكتبهم عندك حتى تقرأهم لهم حتى ينظرون بالتطبيق. التوسط بالسكون مع الوقف، التوسط بالإشمام مع الوقف. طبعا القصر الروم ما فيه إلا قصر، الروم يشبه الوصل فلا يوجد توسط ولا إشباع. القصر مع الروم بالوقف، سنطبق هذه ال3، ثم نطبق التوسط بالسكون مع السكت، التوسط بالإشمام مع السكت، القصر بالروم مع السكت، ثم الوصل مع الإقلاب.
هذا ممكن السبعة تكرر شيخ؟ أقرأهم وأنتم تتبعوني وكل واحد سيقرأ منهم الآن. تكرر مرة ثانية. توسط التوسط بالسكون بالسكون مع مع الوقف. التوسط بالإشمام مع الوقف، القصر مع الروم بالوقف، لأن الروم ما فيه إلا قصر فقط. التوسط مع القصر مع الروم. الروم ما يوجد فيه قصر فقط بالوقف. ثم التوسط مع السكون بالسكت، والتوسط مع الإشمام بالسكت، والقصر مع الروم بالسكت. هذا الآن 6. ثم الوصل مع الإقلاب. هذا 7. نعم. خلاص؟ توسط فقط. أي سنطبق في التوسط فقط لأن نعم. هو الأفضل في القراءة، أفضل نعم. من القصر ومن الإشباع، وهم الأفضل يتبعونه في القراءة، يقرؤون المد العارض للسكون بالتوسط. Baik. الغالب يعني. Jadi untuk mempersingkat waktu ya, karena 15 cara ini kalau kita praktekkan ini akan menghabiskan waktu yang banyak ya. Caranya sama sebenarnya ya. Cukup kita mempraktekkan hari ini dengan tawassut saja. Maksud dari tawassut apa? 2 harkat ya, dibaca dua harkat ya. Itu tawassut dengan sukun ya. ليس توسط 2 حركات يا شيخ، 4 حركات. 4 harkat. أستغفر الله. Al-qasar harkatain. Naam. Tawassut 4 harkat. Naam. Isba' 6 harkat. أيوة يا شيخ. Qasar 2 harkat, tawassut 4 harkat, isba' 6 harkat. Ya, jadi prakteknya hari ini hanya dengan tawassut saja. Ya, tawassut. Karena ini yang lebih diutamakan kata Syekh, ya. Jadi tawassut berhenti dengan 4 harkat ya pada saat sukun ya, ya dengan wakaf, disertai dengan wakaf. Maksud daripada wakaf apa? Berhenti dengan apa? Tanpa nafas. Akhiri nafas. Kalau sakta tanpa bernapas. Itu maksudnya ya. Jadi tawassut ya, wakaf ya, tawassut dengan sukun. Kemudian tawassut ya dengan ismam. Pada saat wakaf. Kemudian qasar disertai dengan ar-ram. Karena ram tidak ada tawassut. Ya, ram tidak ada tawassut. الروم قصر فقط لأنه يشبه الوسط. Karena ram hanya bisa dibaca dengan qasar saja. Ya, dengan qasar saja. 2 harkat saja karena dia yusbihu al-qasar. Jelas? يشبه الوسط. Udah 3 ya. Kemudian yang keempat سواء مثله مع السكت، نفس الثلاثة مع السكت. sama dengan cara yang tadi, dengan sakta ya, dengan sakta. Sukun, ismam, kemudian ar-ram. Jelas? Saya ulang, waqaf, sukun, ismam, ram. Ya. Sakat. Kemudian sakta, sukun, ismam, ram. Ya, ram hanya qasar, hanya 2 harkat saja. Kemudian terakhir yang ketujuh, al-wasl disertai dengan iklab. Paham? أنا سأقرأ بترتيب هكذا وهم يتبعوني وبعد ذلك واحدا سيقرأ. Saya akan praktekkan dengan urutan yang tadi, kemudian nanti satu persatu. Silakan saya membaca, antum ikuti. الوجه الأول التوسط مع السكون بالوقف. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. Itu cara yang pertama. Silakan. Innallaha bikulli syai'in bara'atun minallahi wa rasulih.
توسط مع الإشمام بالوقف. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. إن الله بكل عليم. براءة هذا إشمام، من أين الإشمام؟ الله إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. القصر مع الروم بالوقف. القصر حركتين. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. وضع كيف شيخ؟ الفم هذا غير موجود. لا أقول عليم، لا ما في إثنين من الحركة. عليم بدون الضم. ضدها يا شيخ، الإشمام ضد الروم. إشمام بالصورة في صوت، الروم بالصوت ما في صورة. هكذا عليم. هكذا عليم. فيعبر عن الحركة بالصوت وليس باللغة. الروم يعبر عن الحركة بالصوت، الإشمام يعبر عن الحركة بالصورة. Jelas? Jadi rom alimu ya, alimu salah tanpa dimonyongkan ya. Rom hanya suaranya saja. Alimu. عليم. هذا في الوقف، سواء معهم في السكت. إن بالسكون أولا. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. Ini cara sakat ya, dan cara baca sakta. Berhenti sejenak ya, berhenti sejenak, kemudian langsung baca ayat setelahnya. Paham? Paham ya? Nomor 3 tuh. Ya. Nomor 4. Ya. التوسط مع السكون بالسكت. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. Baca. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. غلمان سراج، افتح الصوت. لماذا لا يفتح الصوت؟ التوسط مع الإشمام بالسكت. انظرون إلي. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. Baca. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. القصر مع الروم بالسكت. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Baca. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله من الله ورسوله. ورسوله. الوصل بالإقلاب إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. إن الله بكل بكل شيء شيء عليم عليم براءة براءة من من الله الله ورسوله. ورسوله. أولا من يجرب من يطبق 7 أوجه. Siapa yang mulai pertama? 7. Azwar. Tafadhal. أزهر. Lupa Sesuai urutannya, urutan. Dad. Sesuai urutan yang pertama. Lupa urutannya, Dad. أستغفر الله العظيم. Tawassut, sukun. Wakaf dulu, tawassut. Ya. الوقف توسط سكون، توسط إشمام، قصر روم، سواء بالسكن. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. توسط إشمام. اسمع. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. قصر روم. إن الله بكل شيء عليم. قصر. قصر Harkat saja. Alim. قصر. إن الله بكل شيء عليم براءة بكل شيء عليم. Tanpa memonyongkan bibir, Azwar. Tanpa dimonyongkan bibir. Hanya suara. Oh ya, tadi. روم. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. طيب لا بأس. 3 أيضا بالسكت. Seperti tadi, sakta. Sakta. Ya. Tawasud tadi kan? توسط سكون سكت. Tawasud sakta. نعم. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. توسط إشمام بالسكت. بالسكت. توسط اسمه. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. لا بأس. جيد. القصر بالروم بالسكت. القصر مع روم بالسكت. إن الله بكل شيء عليم. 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 هكذا. إن الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. نعم. الوصل بالإقلاب. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. جيد. جزاك الله خيرا. أتي نشوف فين يا أبو. Rian. من آخر؟ Rian. ريان. توسط السكون في الوقت.
Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atum minallahi wa rasulih. توسط بالإشمام بالنفس. Innallaha bikulli syai'in alim. توقف أولا. إن الله بكل شيء عليم. عليم. Innallaha bikulli syai'in alim. أي Bara'atum minallahi wa rasulih. القصر مع الروم. Innallaha bikulli syai'in alim. قصر قصر عليم. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atum minallahi wa rasulih. سواء سكن. توسط مع السكون بالسكن. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atum minallahi wa rasulih. توسط مع الإشمام بالسكن. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atum minallahi wa rasulih. القصر مع الروم. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'at alim. عليم. Innallaha bikulli syai'in alim. لا قصر فقط وما في غير موجود. إن الله بكل شيء عليم. Innallaha bikulli syai'in alim. ما في مد يا شيخ، ما في مد، قصر دوا حركة. Dua harkat Rian, dua harkat. Alimu. عليم. Alimu. Sakta. Innallaha bikulli syai'in alim. سكت. Bara'atum إن الله بكل شيء عليم. براء. Sakta Rian. Berhenti sejenak langsung. Jangan wakaf, jangan terlalu lama. جغان تنفس. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atum minallahi wa rasulih. طيب الوصل بالإقلاب. Innallaha bikulli syai'in alimun. Bara'atum minallahi wa rasulih. نعم جيد. Wilman. توسط بالسكون توسط مع السكون الوقف. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. توسط مع الإشمام بالوقف.
إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله القصر مع الروم. إن الله بكل شيء عليم لا، إن الله بكل شيء شيء عليم. براءة من الله كرر ورسوله كرر كرر. إن الله بكل شيء عليم لا، الروم ما في وقف مباشرة. عليم. الإشمام وقف ثم بعد ذلك عليم، هذا إشمام. الروم مباشرة عليم. إن الله بكل شيء عليم لا يا شيخ، الآن أنت تقرأ روم عليم عليم مباشرة. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله توسط مع السكون بالسكن. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. الوصل بالإطلاق. إن الله بكل شيء عليم إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. جيد. سراج. Raju. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. توسط بالإشمام. إن الله بكل شيء عليم براءة علي شيخ علي إن الله بكل شيء عليم. لا، ليس مباشر، وقف أولا. إن الله بكل شيء عليم. Berhenti dulu Raju, baru monyongkan bibirnya. Inna Allah bikulli syai'in alim. Bara'atum minallahi wa rasulih. Inna Allah bikulli syai'in alim. عليم. Inna Allah
بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله بالسكت سكتة. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله توسط بالإشمام سكت. إن الله بكل شيء عليم براءة عليم عليم. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله القصر مع الروم. إن الله بكل شيء عليم براءة عليم عليم. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله الوصل بالإقلاب. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. واضح يا شيخ عين؟ نعم شيخ. في سؤال؟ فكري لم يقرأ. طيب Wakaf masukum apa teh? Inta mah. توسط مع السكون بالوقف. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. Tawassut. مع الإشمام بالوقف. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. كرير. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. القصر مع الروم. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Inna Allah bi kulli syai'in alim. ما في مد. dua harakat Fikri. عليم. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. طيب سكت. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. Tawassut al-ismam bisakat. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. Al-qasar ma'arram. نعم. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. عليم. Ada monyong Fikri, tidak monyong bibir. Monyong deh. Enggak. Hanya suara saja. Oh. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Bara'atun عليم minallahi. Syekh?
عليم. Jangan monyong, jangan monyong. Sudah bukan terbiasa. عليم. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. الوصل مع الإقلاب. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulih. جيد. هكذا ونحن سنأخذ الروم والإشمام مرة ثانية، فسنكرر أيضا مرة ثانية للإتقان. في سؤال؟ Ada pertanyaan? Fikri, silakan. Ini ketika kita lagi imam berjamaah kan, apakah harus dipraktekkan ismul? Boleh, bukan harus. Harus. Apakah boleh? Ketika imam kita mempraktekkan ismul dengan kaum? boleh. يجوز يا شيخ؟ يجوز. هو يؤم الناس. الإمام يؤم الناس. نعم. هناك من يراه سواء إذا كان في كاميرا، وهناك من يسمعه، فيحتاج أن يبين لهم أيضا للحركة الأصلية بالروم أو بالإشمام لأنه ليس منفردا. لأن الفائدة كما قلت فيه البيان للحركة الأصلية للمستمعين والناظرين هكذا. وإذا كان إماما هناك من ينظر وهناك من يسمع. نعم. يجوز. صحيح. آخر؟ Boleh Fikri. Ya, karena dalam keadaan imam, karena ada orang yang mendengar kan, dan juga ada orang yang melihat. Umpamanya kalau direkam, kan? Umpamanya dalam keadaan imam direkam, pasti ada yang melihat dan memperhatikan. Jadi boleh-boleh saja, tidak masalah. Ada pertanyaan lain? Beda tawasud yang nomor 3 sama nomor 6 tadi apa, Bang? Beda tawasud nomor 3. Tawasud qasar sertai ar-rum. Gak ada rom tawasud. الروم يشبه الوصل وما في الوسط توسط وإشباع. إذا أنت تصل المد العارض للسكون فالوصل يكون بالقصر فقط، لأنه لا يجوز أنك تصل بالتوسط أو الإشباع، ما في هذا. فالروم هنا مثل الوصل، والوصل لا يكون إلا بالقصر فقط. لا يوجد هكذا قاعدة عامة خذها، لا يوجد توسط وإشباع في الروم، يقرأ بالقصر فقط. لماذا؟ لأنه حاله حال الوصل، والوصل لا يقرأ بالتوسط ولا بالإشباع في مد العارض للسكون. Di rom, ya, dia hanya yusbih al-wasl, hanya menyerupai, ya. Dia dibaca qasar saja, tidak ada dibaca isba ataupun tawassud. Itu khusus untuk rom. Jelas, Rian? Jadi tidak ada tawassud qasar ma'ar-rom, enggak ada. Yang ada al-qasar ma'ar-rom. Al-qasar ma'ar-rom. Ya, baik itu ketika wakaf ataupun ketika sakta. Apa? Dan lain? Fikri bertanya atau apa tuh angkat tangan? Oh, enggak. Wilman. حفظت. طيب. واضح لكم؟ واضح؟ فهمتم؟ إن شاء الله. خايم؟ نعم، الحمد لله شيخ. استفدت كثيرا. الكلمة رقم 21، هناك كلمة رقم 24 مهمة جدا، هناك الكلمة رقم 29 مهمة جدا، ورقم 27. لذلك انتبهوا إذا نقرأ اليوم أو نقرأ غدا إن شاء الله. رقم 24 هذا 27 29 مهم جدا. الآن رقم 21، الكلمة رقم 21 قوله تعالى: وأذان من الله
سورة التوبة آية 3. قال الشيخ انتبهوا أن هذه الهمزة همزة قطع وليست مد بدل. بعض الناس يقرأ كلمة وآذان بالمد فيقرأها هكذا وآذان، خطأ، وآذان، فهو جعل همزة القطع مد، جعلها مد بدل فمدها حركتين، وهذا لا يجوز، المعنى تغير. أن كلمة آذان جمع من أذن، جمع أذن آذان. أما أذان هذا المراد به النداء أو الإعلام، فمعنى أذان مثل أذان الصلاة ليست بالمد، ليس آذان الصلاة لكن أذان الصلاة، أذان الصلاة، ليس فننتبه إلى أن هذه الهمزة همزة قطع وليست مد بدل، فلا نقرأ وآذان، خطأ، سمعتم؟ وآذان خطأ، لكن الصحيح وأذان، وأذان من الله. هذا الشيخ عين، شيخ عين خرج. وخرج خرج أصبح من الخارجين. تفضل شيخ. سمعت يا شيخ؟ نعم. خلاص سمعت ما قلته؟ نعم. نعم. فالخطأ ننتبه إليه إذا قرأنا أو إذا سمعنا من يقول وآذان، سمعتم؟ وآذان، خطأ، لكن الصحيح وآذان. Nah. Kemudian untuk poin yang ke-21, ada kata ataupun ayat yang mesti kita perhatikan juga, yaitu di surat At-Taubah ayat 3, ya, lafaznya wa adzanum minallahi, ya, wa adzanum minallahi. Kita perhatikan di sini hamzah, ya, yang ada di sini merupakan hamzah qat'i, ya, hamzah qat'i. Bukan hamzah mad badal. Bukan hamzah mad badal. Jadi jangan sampai kita salah membacanya, karena ada orang yang membaca dengan memanjangkan hamzah seperti mad badal. Jadi dibaca wa adzanum minallahi. Wa adzanum minallahi, ini keliru, ya, ini adalah cara baca yang salah. Tetapi yang benar adalah tanpa memanjangkan hamzah, yaitu dibaca wa adzanum minallahi. Wa adzanum minallahi. نعم. واضح؟ واضح. طيب نقرأ وأذان من الله. وآذان وأذان من الله. وآذان من الله. اقرأ. وأذان من الله. كرر. وأذان من Hamzahnya pendek, Azwar. وأذان من الله. فكري. وأذان من الله. سلمان. وأذان من الله. سراج. وأذان من الله. ريان. وآذان من الله. طيب. ننتبه جدا لهذه الكلمة، أنا قلت المعنى تغير. آذان جمع من أذن، خطير المعنى. أما أذان هذا بمعنى الإعلام أو النداء. فهذا الفرق اليسير في الكلام غير المعنى، خطير جدا. Ini mesti kita perhatikan dengan baik, ya, jangan sampai dipanjangkan hamzanya. Kalau kita panjangkan hamzanya, wa adzan ini jamak uzun, jamak telinga. Ya, adapun adzan itu artinya
i'lam, ya, pemberitahuan. Ya, jadi berbeda. Ya, keliru saja kita dalam membaca hamzah ini, maknanya sudah berubah. كلمة رقم 22 غير معجز الله. قال يلاحظ شيئين. الشيء الأول حذف حرف المد في معجز وصلا. نحن قبل ذلك في قاعدة التقاء الساكنين في كلمتين، قاعدة مهمة جدا. قلنا إذا التقى ساكنين وكان الساكن الأول حرف مد ماذا نفعل؟ راجعوا هذه القاعدة واحفظوها جدا. القواعد التي قلناها في التقاء الساكنين ستأتي معنا كثيرا. إذا التقى ساكنين في كلمتين وكان الأول حرف مد يحذف حرف المد. فبعض الناس ممكن معجزين لا خلاص حرف المد هذا غير موجود محذوف. وصلا حرف المد محذوف لالتقاء الساكنين. غير معجز سلة ما في حرف مد بسبب التقاء الساكنين. كذلك لام لفظ الجلالة مكسورة لأن قبلها كسرة إلا ليس الله، والهاء مكسورة فتقول غير معجز الله وبشر الذين كفروا. بعدها غير معجز الله وبشر الذين كفروا. هذا في الوسط. وفي الوقف نقرأ الياء لأن ما في التقاء الساكنين فنقول غير معجزي غير معجزي. نقرأ الياء دواء حركتين مد طبيعي لأن ما في التقاء الساكنين. ففي الوقف نقرأ المد غير معجزي. في الوصل نحذف الياء بسبب التقاء الساكنين ونرقق لام لفظ الجلالة ونكسر الهاء فنقول غير معجز الله وبشر الذين كفروا. Kemudian untuk poin yang nomor 22, ya, itu ayat di surah At-Taubah ayat 3, ya, lafaz atau ayat ghairu mu'jizillah. Ya, kita mesti perhatikan beberapa poin di sini. Yang pertama, ya, kata mu'jizi, di situ ada huruf mad, yaitu huruf ya, ya, bertemu dengan huruf sukun setelahnya, yaitu lam pada lafaz jalalah. Berdasarkan keadaan yang telah kita pelajari sebelumnya, apabila, ya, bertemu dua huruf yang sukun, huruf yang pertama huruf mad, maka huruf mad, ya, seketika wasal itu dihapus. Ketika wasal dihapus. Jadi bacaannya menjadi ghairu mu'jizillahi, ya, ghairu mu'jizillahi, bukan ghairu mu'jizillahi. Ini salah. Jelas? Jadi ya ataupun huruf mad di situ sudah dihapus karena bertemu dengan huruf yang sukun setelahnya. Maka huruf ya pada huruf mad ini dihapus pada saat wasal. Adapun pada saat waqaf, maka ya-nya kembali dibaca panjang. Jadi dibaca ghairu mu'jizi, 2 harakat pada saat waqaf. Kemudian juga kita perhatikan poin berikutnya, ya, lam pada lafaz jalalah ini, huruf sebelumnya kalau kita lihat itu huruf kasrah. Kalau huruf sebelumnya kasrah, maka lam pada lafaz jalalah dibaca tarkik. Ya, jangan ditebalkan. Jadi dibaca ghairu mu'jizillah, jizillah. Bukan jizillah, ya, tapi jizillah. Ya, kemudian kita perhatikan juga ha pada lafaz jalalah itu berharakat kasrah. Ya, maka seketika wasal dibaca ghairu mu'jizillahi wa basyiril ladzina kafaru. Ghairu mu'jizillahi wa basyiril ladzina kafaru. نقرأ غير معجز الله وبشر الذين كفروا.
Baca. غير معجز الله وبشر الذين كفروا غير معجز غير معجز الله وبشر وقف غير معجزي غير معجز لا نقول غاء لكن غاء يا غير كان غير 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 معجز أزوار اقرأ غير معجز الله وبشر الذين كفروا رو كفروا الوقف غير معجزي غير معجز غلمان غير معجز الله وبشر الذين كفروا الوقف غير معجز فكري غير معجز الله وبشر الذين كفروا الوقف قرزة الوقف غير معجز سراج غير معجز الله وبشر الذين كفروا غير معجز الله وبشر الذين كفروا غير معجز الله وبشر الذين كفروا الوقف غير معجز ريان ده صورة بين الصوت لا يوجد صوت tidak ada suara غير معجز الله وبشر الذين كفروا غير معجز نعم واضح واضح عندكم المغرب أذن أو لما بقي نصف ساعة. نستمر غلمان كيف؟ di sini mau غلمان عنده sini nggak أذان ada. المغرب. أذان النبي خلاص المغرب أذان جاء نعم غلمان جاء الأذان جاء الأذان من أين أنت يا غلمان؟ أنا من Bekasi باسل سواء معي terbang أنا في Bekasi الآن أنا يأتي Syekh juga di Bekasi sekarang. لكن في الطريق خلاص جاء kirain di Tasik Bekasi. نقف إلى هنا قلت لكم مهم جدا الأسبوع القادم إن شاء الله كلمة 24 و27 و29 يعني لا تغيبوا هل في سؤال؟ Jadi kita cukupkan sampai di sini. Diharapkan tidak ada yang gaib ya pada minggu
yang akan datang. Ini poin-poin berikutnya yang merupakan kata-kata yang begitu penting. Ya, poin 26, 27. Ada pertanyaan? في سؤال؟ Nabi. واضح؟ Wadah, Syekh. Nah, Alhamdulillah. طيب جزاكم الله خيرا. Iya, jazakallah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. syukran laka ya Syekh. Barakallahu fiik. عفوا وإياكم جزاكم الله إلى خيرا. اللقاء في الأسبوع القادم إن شاء الله بإذن الله. سلام. أو غدا إن شاء الله. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.